Цӕгат Ирыстоны ацы азы рауагъдонтӕн хъусынгӕнинаг. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн раттыны тыххӕй курдиат бадӕттӕн ис фыццӕгӕм февралы онг. Ацы азы рауагъдонтӕн иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн архайыны тыххӕй курдиат бадӕттын сӕ бон у, цы ахуыргӕнӕндоны ахуыр кӕнынц, уым. Ивгъуыд азы рауагъдонтӕ та хъуамӕ сӕ курдиат бадӕттой иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн раттынӕн сӕрмагонд бынӕтты. Снысан сӕ кӕнынц ахуырады паддзахадон разамынд чи дӕтты, уыцы регионалон органтӕ. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны фӕтк ныридӕгӕн у фидаргонд. Фенӕн ӕй ис Уӕрӕсейы ахуырадмӕ цӕстдарды службӕ ӕмӕ рухстауыны министрады сайты. Фӕлварӕн раттӕн уыдзӕн ӕмгъуыдӕй раздӕр, сӕйраг, стӕй уӕлӕмхасӕн бонты. Ацы аз рауагъдонтӕ иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн дӕтдзысты сӕйраг бонты. Ивгъуыд азты рауагъдонтӕ та ӕмгъуыдӕй раздӕр. Курдиаты фӕбӕрӕг кӕнын хъӕуы, цы предметтӕ дӕттынмӕ хъавы рауагъдон, уыдон. Фыццӕгӕм февралы онг алчидӕр хъуамӕ сбӕлвырд кӕна, математикӕ сӕйраг ӕви профилон хуызы дӕтты, уый. Уыимӕ ма курдиаты фӕбӕрӕг кӕнын хъӕуы фӕсарӕйнаг ӕвзаджы фӕлварыны дыууӕ къӕпхӕны дӕр – дзургӕ ӕмӕ фысгӕ хай. Науӕд фӕлварӕны бӕрӕггӕнӕнтӕ нымад не рцӕудзысты. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм, уыимӕ фӕлварӕн раттыны бон ис аивӕн ӕрмӕстдӕр ахсджиаг аххосаг кӕнӕ ӕфсоны ныхмӕ. Уый тыххӕй та сӕрмагонд курдиат бадӕттын хъӕуы нӕ республикӕйы паддзахадон фӕлварӕнты къамисмӕ.